Syalom, mejuah-juah senina Mamre si nikelengi Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat man kita kerinana. Toto kami, dame ras keriahen si rehna i bas Kesah Si Badia, ringan i bas pusuh ras perukurenta, i japa pe kita genduari. Mamre si nikelengi Tuhan, sendah iogiken kami buku Bimbingen PA Mamre GBKP, periode 12 seh 18 Juni 2022, i bas halaman 67 seh halaman 70. Si nulisken buku bimbingen enda e mekap Pendeta Christopher Sinulingga, M.Th. Teks ogenta i bas minggu enda ibuat i bas Masmur 145 ayat 1 seh 12. Iogiken kami man banta Masmur 145 ayat 1 seh 12, nina bagenda. Ende-enden pujin. Ende-enden pengataken bujur Daud. O Dibatangku, o Rajangku, kuberitaken ateku kerna kemulianNdu si mbelin, asa lalap seh rasa lalap ateku ngataken bujur man baNdu. Tep-tep wari kukataken bujur man baNdu, dingen rasa lalap ateku Kam kupuji. Tuhan, Kam kap si meganjangna, e maka arus man baNa pujin si meganjangna. La kap terukuri uga belinna kemulianNdu. Kai si enggo ibahanNdu la banci lang terpuji i bas kerina kesusuren si arah pudi. PerbahanenNdu si mbelin la banci lang iberitakenna. Ngerana ia kerna kiniulin ras kemulianNdu, janah perbahanenNdu si mejin kukusur-kusur i bas pusuhku. La banci lang ngerana kalak kerna perbahanenNdu si mbelin, janah ermomo ateku kerna kemulianNdu. Iturikenna kerina kerna belinna kiniulinNdu, janah rende kerna kinibujurenndu. Tuhan perkeleng dingen perkuah kap. La pedas Ia merawa, janah dem ate keleng si tetap. Man ise pe mehuli Ia, janah keleng ateNa man kerina tinepaNa. Tuhan, kerina tinepaNdu muji Kam. Kerina bangsaNdu ngataken bujur me. Ngerana ia kerna kemulian kinirajanNdu, janah kinimbisanNdu iturikenna. Alu bage, kerina kalak meteh kerna perbahanenNdu si mbelin, dingen kemulian kinirajanNdu si erdolat. Tema PA Mamrenta i bas minggu enda e me ermomo kerna kemulian Tuhan i bas tinepaNa. Tujunna lit dua, si pemena e mekap, gelah Mamre meteh maka Tuhan tuhu-tuhu mehuli nandangi kerina tinepaNa. Si peduaken, gelah Mamre ndaftarken perbahanen-perbahanen kerna kemulian Dibata i bas kerina tinepaNa ras erbahan kampanye arah spanduk ras media sosial. Metode diskusi. Pemena kata penaruh. Momo e me mpebetehken tah nuriken sada berita si itujuken ku jelma si nterem, jenari sifatna umum. Ntah pe momo e me mpebetehken alu resmi kerna sada-sada hal, subuk alu tertulis ntah pe alu cakap si kin biakna guna jelma si nterem. Momo ipeseh banci i bas jabu, kuta, kabupaten, propinsi ras negara. Momo pe enggo jadi sada cara i bas kegeluhen gereja. Ertina, nehken momo enggo semal jadi i bas kegeluhen manusia, subuk ngelakokenca ntah megikenca. I bas ogen penalahen Alkitab PA Mamre paksa enda, lit persuruhen guna ermomo. Ermomo kerna kemulian Tuhan i bas tinepaNa. Ermomo kerna si e i bas melala genduari tinepa Dibata enggo ceda. Tapi erdandanken mehuli ndube Dibata nepa doni enda ras isina, tetap nge kalak si erkiniteken man Jesus Kristus njaga dingen pekena-kena tinepa Dibata, gelah mehuli jenari tetap teridah belinna kuasa Dibata i bas tinepaNa. Si peduaken urayan teks tafsiran. Pustaka Si Badia ngakui dingen naksiken maka Dibata me si nepa, penguasa, ras si ngepkep doni enda ras kerina isina. Dibata nepa manusia jadi aronNa i bas njaga dingen mabai tinepa si deban ku bas kegeluhen si mpermuliaken Dibata. Masmur 145 e me masmur si ngerangkum penandai Daud nandangi Dibata si isembahna. Sada pujin pengataken bujur i bas penjayamen Dibata si tetap erkeleng ate kempak bangsaNa. Lit telu bagin isi Masmur 145 enda. Si pemena, komitmen Daud. Ngidah belinna kuasa Dibata i bas nepa doni enda, bage pe penjayamenNa nandangi dirina, maka turah komitmen Daud nurikenca. Ibelaskenna, "Kuberitaken ateku kemulian Dibata. Kukataken bujur man baNdu, dingen rasa lalap ateku muji Tuhan." Tuhu-tuhu isedari Daud maka seh belinna Dibata e maka tetap kal ukurna meritakenca arah ende-enden. Ban belinna kuasa Dibata, ibelasken Daud, Tuhan kap si meganjangna. E maka arus man bana pujin si meganjangna, la kap terukuri uga belinna kemulian Dibata. Jenari turah pe komitmen Daud engkusur-kusur i bas pusuhna kerna perbahanen Dibata si mbelin. Ertina, pusuh Daud enggo dem alu pengakun nandangi belinna kuasa Dibata. Si perpudina, lit komitmen Daud ermomo kerna kemulian Dibata. Tujunna gelah min kerina kalak meteh kerna belinna kuasa Dibata. Alu bage, banci itandaina Dibata si enggo nepa dingen ngepkep doni ras kerina isina. Peduaken, respon manusia ntah pe kesusuren Daud ras tinepa Dibata si debanna. Daud tek maka labo dirina ngenca ngakui belinna kuasa Dibata. E maka ibelaskenna, kai si enggo ibahan Dibata la banci lang terpuji i bas kerina kesusuren si arah pudi. Perbahanen Dibata si mbelin la banci lang iberitaken. Ngerana manusia kerna kiniulin ras kemulian Dibata. La banci lang ngerana kalak kerna perbahanen Dibata si mbelin. Iturikenna kerina kerna belinna kiniulin Dibata, janah rende kerna kinibujurenNa. Tuhan perkeleng dingen perkuah kap, la pedas Ia merawa, janah dem keleng ate si tetap. Man ise pe mehuli Ia, janah keleng ateNa man kerina tinepaNa. Kerina tinepa Dibata muji Dibata. Kerina bangsaNa ngataken bujur me. Ngerana ia kerna kemulian kinirajan Dibata, janah kinimbisanNa pe ituriken. Si peteluken, ulih penuri-nurin Daud ras kesusurenna bage pe kerina tinepa kerna kuasa Dibata. Daud tek, adi kerina ia ras kesusurenna bage pe tinepa Dibata nuriken kerna belinna kuasa Dibata, maka kerina kalak meteh kerna perbahanen Dibata si mbelin, dingen kemulian kinirajanNa si erdolat. Berita kerna belinna kuasa Dibata e tuhu-tuhu mbar ku belang-belang doni enda. Si peduaken, aplikasi. Tema PA Mamre paksa enda ermomo kerna kemulian Tuhan i bas tinepaNa. Kemulian Tuhan i bas tinepaNa teridah arah ulina kerina doni enda ras kerina isina itepa Tuhan Dibata. Lako nehi tema enda labo banci jadi bage-bage saja. Sebab melala gundari tinepa Dibata enggo ceda. E maka si ceda e perlu ipekena mulihi. Lit aksi guna kreatif merawat lingkungen. Perbahanen-perbahanen ntah pe aksi i bas kreatif merawat lingkungen si banci ilakoken secara pribadi, e me mbersihken parit deher rumahta, dingen la menterken sampah ku je. Si banci ilakoken i bas sektor e me mbersihken dukut-dukut i bas lingkungen sektorta. Dingen si banci ilakoken i bas wilayah runggun e me ceramah alu materi lingkungan hidup. Dikune tinepa Dibata enggo mulihi mehuli kerinana arah perbahanenta kreatif merawat lingkungan, tentu melala ulihna. I bas ayat-ayat ogen PA Mamre enda banci siidah e me, ayat 4, perbahanen Dibata nepa doni enda ras isina la banci lang terpuji i bas kerina kesusuren si arah pudi. PerbahanenNa si mbelin la banci lang iberitaken. Ayat 6, la banci lang ngerana kalak kerna perbahanen Dibata si mbelin, janah kita pe ermomo kerna kemulianNa. Ayat 7, ituriken kalak me kerina kerna belinna kiniulin Dibata, janah rende kerna kinibujurenNa. Ayat 10, kerina tinepa Dibata muji Ia, kerina bangsaNa ngataken bujur me. Ayat 11, ngerana bangsa Dibata kerna kemulian kinirajanNa, janah kinimbisanNa iturikenNa. Ayat 12, kerina kalak meteh kerna perbahanen Dibata si mbelin, dingen kemulian kinirajanNa si erdolat. Bage mbelinna ulihna dikune tinepa Dibata mulihi mehuli. Kita Mamre me aron Dibata, guna mpekena tinepa Dibata si enggo ceda dingen njaga si mehuli denga. Ula min sitambahi si enggo ceda reh cedana. Sedar kal min kita maka itamaken Dibata kita i doni enda jadi temanNa njaga doni enda. Adi sedar kita teman Dibata, mabai bana kita pe sedar arus jadi teman nandangi tinepa Dibata si deban, menjadi sahabat bagi semua ciptaan Tuhan. Ersuruh dage ukurta jadi teman man kerina tinepa Dibata, dingen e reh i bas pusuhta si mbagesna nari. Diskusi lit dua, si pemena, oge mulihi ayat 6, turikenndu kai ertina. Si peduaken, turikenlah perbahanen-perbahanen ntah pe aksi i bas kreatif merawat lingkungan si banci ilakoken secara pribadi. Jenari lakoken ras pebetehken man teman enggo ntah lenga ilakoken i bas PA Mamre minggu depan. Si barem pengogen bimbingen buku Mamre minggu enda erguna janah erbuah man kita Mamre. Salam sehat, mejuah-juah, Tuhan Jesus si masu-masu.